Ado Ayang Jum di sini. Ai dah. Duduk dulu, Ayang Jum, duduk dulu. Lah lamo aku dak betemu Ayang Jum ni. Lah nak 2 jam dak betemu. 3 jam. Iyo, 3 jam. Mano aku nyengok-nyengok rai Ayang Jum ni pengen nyanyi laju. Oh. Nyanyi ke, ah? Iyo. Sealbum, eh? Selagu bae, sealbum aku. Memandangmu selalu tak akan pernah jemu ada di hatiku. Mencari apa yang aku cari. Merangkai rindunya hatiku. Yuk semua. Lintang menyinari, iringi langkahku. Malam hadir bawa diriku jumpa dengannya. Asik, asik. Indahnya satu tujuan melangkah bersama. Cinta hadir bawa diriku berjumpa dengannya. Yuk. Jadilah, jadilah. Oke. Selagu bae deh. Kak, apo? Ulangi lagi. Ulangi lagi. Ah, kali ini belum. Cepet, cepet. Adek nak nyimak ni, nak menghayati ni. Sekali lagi, Kak. Di sini dulu kita bercerita di sini be, daripada nyanyi-nyanyi terus. Ulangi, Kak. Udahlah, aku ni bukan Ridho Rami. Kak, sekali lagi, Kak. Dah. Aku nyingok adek ni. Dikit bae. Sudah, dah nak nyanyi. Kak. Sudah, aku nak merayu, oi, dah. Aku nyingok adek ni. Dulu hidup aku tu bewarno nian. Sekarang, Kak? Semenjak ado adek tu, aku jadi sakit mato. Lap dulu tai mato, Kak. Iyo, seluruhnyo hitam putih, cuman adek yang bewarno. Oh. Adek tahu dak daerah Sayangan itu? Dak tahu, Kak. Kalu adek lewat situ jadi sayang kamu, dak ado lagi sayang. Ya. Nah, adek bales, ke pasar beli pepaya. Cakep. Jangan lupo beli kelempang. Cakep. Kakak ganteng, jangan banyak gaya. Awak banyak utang. Ai, men nak ngomong kemplang, Dek. Ini kemplang bukan sembarang kemplang. Kemplangnyo beri di Padang. Walaupun kakak banyak utang, tapi untuk adek cinta tersayang. Oh, nah, Kak. Jadilah, jadilah. Lemak dak pakai cabe. Kak. Kak, eh. Adek ni, Kak, tau lah wong kayo, Kak. Nah. Saking kayo emas adek pacak dimain-maini. Nah, nah, nah. Tidak, itu emas itu melar nyampe ke badan-badan, eh. Oh, inilah namonyo kehebatan tadi, Kak. Nah, Kak, adek baru beli mobil. Beli mobil? Iyo. Pacak nyetir dak? Pacak. Dak, pokoknyo harus adek tu harus ado yang ngajar. Biar pacak nian, jangan pacak bae. Oh. Kalu adek pacak nian, kito pacak ngangkut, adek jadi keneknyo. Oh. Kan mobil adek. Jadilah, Dek. Kak. Iyo, dak apo-apo, Kak, kito. Kito sini, Kak. Apo? Kak. Item nian kakak ni, bau pulo. Hah? Bau. Oh, nyari duit, Dek, aku ni. Wah, bauan ni dak habis-habis lah kalau. Ah. Udah lah. Woi. Ya, ini seriusan aku. Kak, suaro nyedot apo, Kak? Jadilah, gigit bae, Dek. Bukan adek beli mobil tu. Apo? Berapo abad kredit? Satu dekade. Wah, Dek. Berhenti, Dek. Adek ni, Kak, eh. Nyual emas ni. Adek rendam dulu minyak lampu. Ngapo jadi? Biar medok. Wah. Oh, lebih besak emasnyo. Iya. Boleh lah. Tapi ado ngapo emasnyo ado warna merah ini, Dek? Ikak name berlian. Berlian warna merah? Baru tahu aku. Iyo, dak. Kakak nak make jugo? Idak ah, biarlah. Cukup be, kau be jadi gilonyo. Oi, Kak, seolah-olah nian, Kak. Aku dak nerimo itu, Kak. Kau ngomong dak nerimo, dak nerimo, dak usah ngembek roti itu. Kak, kito jalan-jalan be, Kak. Jalan-jalan ke mano kito? Ke Punti Kayu, nyingok kembaran kakak. Kakak tuh mirip nian cak yang di Punti Kayu itu. Idak bebuntut be aku, eh. Amen ke Punti Kayu banyak tiketnyo, Dek. Apa? Kito ke Lumban be, Dek. Apa? Berenang. Ya, berenang. Adek pacak gaya batu, Kak. Wah, jangan, naik galo banyu men kau jadi gaya batu. Oh, Kak. Lemak, Kak, sudah yo. Eh, banyak yang nonton, dak taunyo, Yang. Dari sekolah mana? Dari mana ini? SMA PGRI 2 Palembang. Boleh lah. Di mana itu? Kau setiap ngomong nyomot makan itu baru. Tadi tuh, Kak. Ada berapa? Uang 2000 men aku nyingok ini. Ngecap dak, Kak? Ngecap dak? Dikit. Ya, ada itu nah. Ya, belagak itu tarik dulu, Dek. Ini anak buah aku yang galak betugas di Tangga Buntung. Iya. Nah, ini tahu dia. Apa dia gawenyo di Tangga Buntung tuh? Nah, kau kan ada mobil kan? Iya. Agek nak jadi sopir angkot. Nah, ini jadi keneknyo. Lah berpengalaman ini. Cak mano ke Tangga Buntung, nyampe dak? Nyampe. Cak mano? Kan buntung. Iya. Bukan, dia ni lah berpengalaman nian. Oke, tu siapo ini namonyo? Cahyo Agung. Kayu Agung. Namo kau. Oh. Namo kau, namo apa, namo tempat itu kan Kayu Agung. Bukan kau ke sini dewekan apo samo pacar? Ya. Iya, yang mano pacar kau? Ado ni yang galak dengan kau. Satu orang mah, bohongan deh ini. Ah, iyo, bohongan deh. Itu tak kau duduk lah, ya. Lagi kau kelemahan masuk TV. Duduk. Ya, duduk. Kak, Kak. Hah? Mobil adek baru tuh, Kak, eh. Hah? Bingung adek nak naruhnyo di mano, Kak? Di mano lah? Oh. Masuk kardus apo, Kak? Dak muat, mobil itu besak. Ya, taruh mano, Kak? Kau pulo, seharusnyo kau tu mesak ke tanah dulu deh, baru beli mobil. Berapo sekilo tanah, Kak? Aku nak beli tanah be. Kan kau nak nanam ini, tanaman, beli tanah sekilo. Cak mano? Pacaknyo bekilo-kiloan. Cak mano, Kak, caro nyopir itu, Kak? Aku tuh agak lupo-lupo, Kak. Pertamo, kau harus buka pintu mobil. Heeh. Ya, buka pintu kan. Kau masuk. Kau tuh minta ajar itu di sini. Duduk sini. Nah. Masuk. Masuk. Duduk, eh. Duduk. Jangan ngadep belakang, ngadep depan. Oh, iya. Depan. Pasang dulu sabuk pengamannyo. Pengaman. Sabuk pengaman. Sudah, masuk gigi. Gigi ye, jangan gigi kau, giginyo. Giginyo. Ah, masuk gigi, baru jalanke. Cak mano jalan? Jalanke, ya pijak gas lah. Terus? Ya jalan, mano ado belokan, belokan. Cak mano caranyo mawaknyo? Ya belok cak ini. Pertamo, ado cak ini. Nah, ini setir kan? Setir, belok cak ini. Nah. Nah, cak itu. Biso jugo sini. Ah, belok. Kau biaso bae. Eh, Kak, Kak, balik, Kak, Kak, balik. Kan? Ah, kau ini. Oh, berarti cak ini, Kak? Nah, iyo, idak sih, biaso bae. Kau tu mak mobil bukan delman. Cak ini delman tuh, Kak. Ah. Cak itulah jadi tutorialnyo naik mobil tu. Kau harus belajar kan, mak mobil tu. Itu kan. Oh. Ah, sudahlah, Kak, dah. Aku nak nyingok mobil aku tadi, Kak. Kagek dikucak wong, Kak. Tunggu, Kak. Astaga, mobil kredit tu gaya, oi. Oh, indahnya pemandangan. Juki jaki, juki jaki, juk, bareng-bareng. Juki jaki, juki jaki, juk. Hatiku gembira. Juki jaki, juki jaki, juk, bareng-bareng. Juki jaki, juki jaki, juk. Hatiku gembira. Tepuk tangan, sayang. Mak Nyenyes. Oh, pedio cerito? Keno usir laki apo? Oh, bukan keno usir. Aku tadi nak masuk ke dalam lorong, dak pacak masuk. Aduh, selamat banget di depan itu. Mobil siapo itu? Oh, biaso bae, nyingoknyo lemak nian dah, iyo. Aku ini baru jual emas aku sekilo untuk beli mobil. Masih ade 9 kilo setengah, Cek, di rumah tu. 9 kilo setengah? Yang mano emasnyo nak nyingok? Yang onyot ini? Emasnyo melar. Nah, Cek. Ditambah lagi yang 6 kilo, 8 kilo. Ya Allah, Tuhanku, kesian, Opi, jingok emak kau model kau mak ini dah, iyo. Aku bukan apo. Oh, jingok belagak nian aku masuk TV, oi, bukan lagi. Tepuk tangan dulu untuk Ibu Icut yang sudah melahirkan Cek Tiara Mancung. Wah. Sempayo bukan sembarang sempayo. Cakep. Sempayo ini beli di rumah inyo. Sorry, CS. Kayo bibik ini bukan sembarang kayo. Sudah kayo, baik pulo hatinyo. Ke perigi membelok arah, jangan lupo bebelian bepaya. Galo-galo dari SMA Negeri RI. Oh iyo, SMA PGRI 2 Palembang. Iyo, ketemu lagi samo Cek Tiara yang cantiknyo cak Luna Maya. Jangan sombong dulu, CS. Mobil di depan tu, kalu pacak dimasukke ke dalam garasi. Dak katek wong pocok bumi ni narok-narok di tengah jalan tu. Kalu pacak masuk dalam garasi mak itu. Tau dewek, Cek, rumah aku ni besak. Oh, besak cak kau ni lah kurang lebih kan? Iyo. Aku tu jelaskenyo bae, iyo. Luas, tinggi, Cek. Tujuh tingkat setengah. Tujuh, oh ya. Aduh, tujuh tingkat setengah, iyo. Tapi, Cek, aku itu lah lupo nian nak muat garasi tu, Cek. Jadi kau dak katek garasi rumah kau? Dak tebikin. Nah, jualke dulu yang ngonyot-ngonyot itu, nah, bikin garasi. Ah. Iyo. Cek, itulah aku tu nak nambah tanah tadi, cukup dak men sekilo berape? Oh, cukup, seperempat. Beli di Wak Tuti, 2 on be cukup. Oi, kau. Mobil ni parkir di mano, Mak? Di depan situ, Mak saro masuk. Oh, dak apo-apo, Mak kan pinggir jalan, dak ado tengah jalan. Oh, iyo, mak mano nak nyelip, dak pacak nak masuk ke bentor mak ini bejalan. Nah, bawa bentor be begaya. Oh, iyo. Inilah, kalu memang ciri khas wong kayo tu diem-diem kayonyo. Iyo. Kau tau dak, ye? Dak tau, Wong yang punyo mobil, ye, idak katek garasi tu apo? Seperti punya hati, namun tiada kekasih. Macem-macem. Iyo. What? Belagak galo jingok di depan ni. Cuma cak gelap. Sot. Wah, tegang. Wah, belagak nian. Nah, kan lemak pulo. Ulangi. Nah, nah, sago nian tau. Sago nyari duit depan ini. Bukan senang uji kamu. Iyo. Cek. Iyo. Iyo. Wong kayo samo wong gilo ni beparakan. Nah, kamu pilih bae kami ni yang mano. Iyo. Coba yang belagak ni. Ah, besak tinggi lah. Maju. Oh, ini kena aku tadi. Iyolah, bukan? Bukan. Bukan. Bukan, bukan, bukan. Budak itu budak Tanggo Buntung. Budak ini budak Plaju, eh. Oh. Buka dulu masker, Jang. Mek, masuk TV, Mek, ngomong. Mano, mano? Cepat. Mek, masuk TV. Cepatlah. Mek, masuk TV. TV. Ya. Dengar lagi jadi artis, Mek. Dengar lagi jadi artis, amin. Amin, ya. Lobi TVRI Sumsel aman. Iya. Belagak nian kau ni, Dek. Hobi kau ni apo? Berenang. Berenang? Berenang. Ngapo sekarang dak berenang? Hobi. Bukan pulo kalu gawe nak nyelam, dugong namonyo. Enggak keno marah. Hobi berenang. Heeh. Sebenernyo, ye, emak kamu ni yang belagak ni hobi berenang. Tapi ngapo di setiap deket samo siapo namonyo sayang tadi? Ariel. Wah, Ariel. Wah. Ada apa denganmu? Ya. Coba nyanyi dulu, aku nak denger. Iya, dak bisa. Melayu baca dak? Eh, sudah duduk bae. Iya, kagek. Mak, kopi berapa secangkir, Mak? Eh, aku yang jualan. Iya, Mak. Iya, kagek. Nodok inyo. Oh, Mak, beli eh. Yo, aja lah eh. 5.000 eh. 5.000? Iya. Aku beli 2.500 be, Mak eh. Woi, kau ngato ke kayo, ngonyot-ngonyot 2,5. Jadilah, Mak. Bukan, tadi hobinyo berenang. Sebenernyo, Mak ni hobi jugo berenang. Tapi ngapo setiap berenang samo Ariel tuh selalu tenggelam? Ngapo? Tahu dak kamu galo-galo? Karena Mak ini selalu tenggelam dalam rayuannyo si Ariel. Agaknyo. Cuman kalu ke sini ye, Ida Abdul kalu dak ngawak guru, ngawak dulu guru dak? Ngawak guru. Cubo cak pakam nian, suruh maju. Mano guru? Maju. Eh, bolehlah Pak Guru ni. Hot, siap, gerak, hot. Wah, sini dulu. Agak geser Bapak. Nah, di mano Pak? Iyo, basingnyo Pak. Iyo, agek kami kena marah pulo dah. Iyo. Agak sini, Adek. Kalau Pak Guru pacak laku be, Mak. Iya. Bapak. Aman kan? Pak minum dulu, Pak. Iya. Nah, ini mic, Pak. Nah. Bapak. Ya, Bapak yang bingung kamu nak ngapo, masker belum terbuka. Ini gak ada suai. Gaji nak besak kagek. Ayo, Pak. Agek biar lagi aku be minum, Pak. Ayo, ngomong. Bapak ngajar apa, Pak? Oh, ngajar sejarah. Oh. Kalau di sekolah Bapak ngajar sejarah, men di sini ngajar kau caknyo. Bapak, ajarin Pak sejarah Bapak mengejar aku, Pak. Ngeri budak ikak. Iya. Bapak, boleh sebutin namonyo, Pak, biar wong rumah nyingok ya. Iya, nama saya Sri Sultan Syahril, S.Pd., M.M. Sri Sultan Syahril, S.Pd., M.M. Mengajar guru sejarah. Oh, tepuk tangan dulu saya. Ini Sri Sultan Syahril, S.Pd., M.M. Itu Aku Sultan Malenggang-lenggang di langit nama dia nih sebenarnya. Nah. Bapak ngajar sejarah ya? Iyo. Bapak tahu dak kalau buku dari buku yang diciptake oleh R.A. Kartini itu apa? Habis gelap terbitlah terang. Tahu, Pak, ya? Iya, itu karangan PLN itu. Oh, tepuk tangan dulu. Iya, Bapak mic-nya dipegang. Iya. Ulang tadi apa dia? Habis gelap, terbitlah terang. Habis gelap, terbitlah terang. Cek Tiara sama Bapak pengen juga loh buat buku. Iya. Buku akad nikah kita nanti. Ibu, gecak-gecak be, Ibu. Balik ini laju no, iyo. Mak Nyenyes. Bukan, oh. Nambah lagi 2.500. Ya. Jadi 5.000, Cek, eh. Allah, Tuhanku. Oke, Bapak boleh duduk dulu, Bapak. Iya, terima kasih, Bapak. Bapak, ini Bapak biar selalu inget aku, Pak. Makasih, Bapak. Iya. Coba kalau kena gebuk aja ya, gebuk lah dulu. Iya, aku nih ngenjuk minum, dak jadi laju. Ai, dah. Sayang ganteng, silakan duduk kembali. Oh, alah, belagak-belagak budak SMA PGRI ini, eh. Bukan, balik lagi ke masalah kita ini. Kau ni kapan nak mindah ke mobil kau tu? Cek, cak mano? Tompok kedua bae, Cek, mobil kita, Cek. Oh, galak kau kutompok duo. Eh, sudah, aku nak beli mobil pulo, tompok kedua dengan aku. Jangan tompok-tompok, lecet galo laju. Bukan, mobil depan tu mobil kau nian, Pi? Iyo, Cek. Iyo, pindah ke. Aku ni wong kayo, Cek. Beli kontan. Kontan. Kau kontan ni mamang itu berarti. Oh. Empas kenyo kagek. Oi. Ih, cak mano urusannyo? Ndak cak masuk wong-wong ni. Iyo, aku pikir dulu, Cek, eh. Oh, ya Allah. Kau bepikir, bepikir, dak usah cak itu, Rai, kau. Iyo. Mikir aku ni. Dak apo-apo, Cek, kan parkirnyo di pinggir jugo. Iyo, di pinggir, nyawo wong dak cak lewat. Iyo. Perasaan yang punyo mobil sini cuman Dioni lah, kan pan bejalan galo. Iyolah, dak acak lewat galo. Bentor mek kamu dak acak lewat, dak acak masuk. Nunggu Cek beli mobil be, aku geser ke mobil aku, eh. Oh, kau tenang bae. Pendek bacoannyo ini. Warung ini, jangan dak tahu pemasukan income-nyo ini. Berapo? Oh, 250 juta sehari. Sehari, Cek? Sehari. Masing. Nyual kelempang tunu ini? Oh. Berapo kemplang tunu ni? Ku borong. Oh, ini sekali wong mesen duo kontainer. Duo kontainer? Iyo, masing. Sehari, ya? Sehari. Oh, sehari, ya. Besak pemasukan. Oh. Kau muka itu 2.500 kau nian. Tujuh setengah berarti samo ini, eh? Iyo. Jadi cak mano, Pi? Aku pokoknyo aku dak tahu menau, eh. Kau pokoknyo urusilah yang di depan itu. Ai, dah. Ya sudah lagi, aku pindah ke mobil kau. Iyo, Cek. Ku pindah ke be, agak ku mundur ke dikit, tapi masuk ada dikit kan. Kau tu pacak mundur, pacak maju kan? Iyo. Step be. Oh, step itu tu mobil, bukan motor. Dah lah, aku pindah ke dulu be. Berasan. Cantik. Yang cantik berasan, berasan, berasan kredit. Hah. Aku nak ke sini nak manas nian ya. 3 kilo aku bejalan. Biasonyo aku berkendaraan. Berkeringat. Sampai kelek-kelek bekuah. Nak ngeraso dak kamu kuah? Biar aku nikmati dewek be. Aku nak bepantun. Jalan-jalan makan bekasam samo Mang Pian. Belinyo di Pasar Pelaju. Woi, aku nak marah nian sekalian galo-galo. Hah. Siapo nian yang punya mobil itu nyelengkang ganggu motor aku? Wak Gerot, oi. Aku nak melok ngomong. Ado nian. Ado wong cak mati kekayoan ini sehinggo kato no tepi jalan, di tengah jalan itu. Aku ni ngomong masalah mobil yang nyelengkang, bukan masalah banyu. Iyo. Nak kekayuan? Kekayoan. Kalau bahaso daerah kami? Kekayoan. Kekayoan. Iyo, oh, nah, nyampak pulo dah, yo. Ketahuan nian berosnyo ini dah, iyo. Iyo, iyo. Coba, coba, coba. Makonyo, Cek, makin waktu yang pacak ngonyot. Kagek lagi, coba, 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 kagek lepas dulu. Mano mainan anak 12 tahun? Oh, idak. Diam, iyo. Bukan, siapo nian yang nodok ke mobil itu? Nah, aku, siapo, ado wong kayo baru. Oh, siapo? Iyo. Oh, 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 oh. Oh, Mas Ngonyot. Kocok bumi ini cuma dio ni lah punyo Mas Ngonyot. Cek, Jum. Bi, Jum. Iyo, Jum. Iyo. Jum, Jum Pita. Kalau ketemu nak Jumat terus. Nah, Jumatan dia tu memang. Katonyo ngambek kagek cicilannyo hari Jumat. Pas ketemu hari Jumat, besok, besok. Sini kau. Kapan bayar? Hah? Main kode pulo. Ujinyo dio tadi, ngembek apo mobil itu, eh? Apo dio dikontani apo? Kontaninyo sel-sel situ. Engkes. Bukan engkes, pisuinyo. Ences. Ah, ences itu, nah. Iyo. Sini kau. Kendak dio bae. Kalau kau dak ke situ, aku sini. Eh, sini kau. Marah, marah, marah. Sini. 3 bulan 10 hari aku nemui kau dak katek nak bayar. Ngapo dak 9 bulan 10 hari? Netos dio. Mano pulo bukunyo ni? Eh, adek-adek punyo buku dak? Eh, bemodal. Iyo. Kalu bae pacak nulis itu. Iyo. Eh, aku bawa barang baru. Barang apo pulo? Untuk melekatkan hubungan cinta. Apo dio ni? Bagi adik-adik kaula muda, saya membawa barang. Jangan dipercaya. Oh, ini ongak semua. Iya. Aku bawa barang baru untuk melekatkan cinta dan perasaan. Lem kertas. Lem Dolakol. Oh, Dolakol. Oh, kamu buat produk dewek caknyo, eh? Dolakol, eh? Ado jugo yang bisa melengketkan, menyatukan keluarga. Apa itu? Lakban. Lakban kol. Jadi, mana, kapan? Judulnya film ini Ongak Kol. Nah. Jadi, utang itu kan dak sepiro. Ya, cuman panci tigo, ya. Terus, alat masak tu apo ni? Panci. Ah, bukan. Spatula. Apo yang untuk masak tu? Apo? Ya, basengnyo lah, mak mano Bang Rede dak tahu ini. Magic, magic apo? Magic. Ah, magic com, nah itu. Iyo. Cek, kagek ku lunas ke gale. Tenang bae, Cek. Hah? Aku nak ngredit sikok lagi, Cek. Aku tu bukan dak pacak tenang aku. Cak lemak nian setiap jalan bunyi teng, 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 teng. Coba sekali lagi. Jangan-jangan, oh, ini Mamang jangan-jangan studio ini sudah di lantainya sudah di ado modifikasi. Oh, di balik layar ini ado Mamang Organ ganteng yang sudah profesional di kota Palembang. Bukan, biasanya rame-rame budak mana? Ah, demam budak sonop. Oh. Sonop. Bukan banyak job. Kalu nian. Demam berjamaah dia. Wak. Tenang bae kau. Masuk sekali, tigo kali banyak job. Wak, nak ngeredit sikok lagi, Wak. Untuk ngering ke badan. Hah? Oh, ini apo? Ando. Hair dryer. Lap badan. Jadi, Cek. Wak, sini. Tadi kan jual lap-lap galo tadi. Idak, aku tu masalahnyo, masalah aku tu duo ikok, ye. Yang pertamo, kreditan kamu belum bayar. Yang keduo, mobil nyelengkang di jalan. Cobolah. Iyo. Mobil tu kan aku mundur ke, tapi ngentak motor. Bukan masalah, dio markir di dekat rel sepur. Oh, idak, ngentak motor, yang motor kamu lo telindes tadi, benyek. Motor kamu lo. Motor aku. Itu motor apo bolu benyek? Benyek. Ah, Cek lah punya mobil lu. Iyo, besok aku nak beli lagi. Oh, Cek. Kebetulan aku ada masa promo. Nah, ada. Aku menjual mobil. Wah. Tonjok lah. Cuma dak yakin aku. Panci be, sehari make bolong, apalagi mobil. Aku bawa mobil, Cek. Coba, coba, mana, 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 nyingok. Nak gambarnyo? Oh, jangan gambar, nian-niannyo. Niannyo. Oh, Cek, ini modifikasi, Cek. Wow. Mobil. Bukan. Mak mano cara bukanya? Mobil, mobil pacak dalam tas ni, mobil apo tumo? Ambil dulu, Cek. Ini kan cun. Nah, ini, Cek, mobil, Cek. Ah. Oh, ini belagak ini, ini mobil-mobil artis loh, main ini memang. Iyo. Dan mobil ini bisa jalan dewek, Cek. Bisa jalan dewek mobil. Tak percaya kamu? Oh. Mobil remote. Habis baterai pulo. Ah. Ya, ya. Mobil remote, mama nak ditunggangi. Kedinginan di make up tadi mungkin. Iyo, mama nak ditunggangi loh, mak itu dak pacak. Ai, dah. Wong saro dak usah banyak gaya. Lah saro gilo pulo. Woi, jalan dulu, jalan. Apo dio kau dak jalan? Sudahlah, sudahlah, lah rusak. Ini kiro-kiro mak mano dak pacak lah nak ado tunggangi. Jadi, Cek, mobil ini dilengkapi dengan dua pintu. Inilah nama mobil sporty. Yo, mak mano dak pacak ditunggangi, kecik ini. Ini kan contoh bae, Cek. Cek, Cek, embek lah mas aku sekilo, belilah dah mobil. Oi, dah, yo kau njuk be aku dak galak. Lagi nak belinyo. Dek, Dek, ini, wong ini. Mas ini nih. Oh. Wah, jalan. Oi, besak gaji kamu, Kak, besok nian. Coba sorot dulu. Ih. Contoh barang. Tigo kali ngejob di sini. Nah, langsung naik. Kak, ingat, Kak, Cek Tiara Mancung. Iya. Sudah, oh iya, iya. Sudah. Nah, ini, Cek, idak perlu untuk markir, bingung, dak usah. Taruh-taruh be sembarangan. Yo, dompet ti bae. Yo, suruh bae anak Wak Tutik main kenyo. Iyo, kami nak nunggang kenyo, mak mano caronyo naik. Yang pasti ini tidak, apa, hemat biaya lah, hemat apa namanya, bahan bakar. Cuma beli baterai bae. Ini nak ditunggang ini ya. Ya, pacak ditunggangi. Hancur, hancur, hancur. Hancur, punyo wong itu, punyo wong. Oh iya, jadi cak mano jadi ceritonyo kito ni? Aku mak ini, Cek. Pokoknyo masalah mobil, aku pacak bayar, apa, pacak beli ke. Aku pacak cari ke. Asal Cek bayar angsurannyo, jangan lupo. Nah, mobil model apo? Berapo, berapo dio tu? Mobil ini pokoknyo adalah pokoknyo. Iyo. Ado yang punyo mobil showroom bapaknyo. Ku ajak ke sini. Ayo, ayo. Iyo, iyo. Sini, Dek, sini, Dek. Sini. Sini, sini. Nah, ini nih, bapaknyo punyo showroom. Sorong apa sorong? So, iya, tinggal ke mere nak sorong kanan apa sorong kiri. Oh, sorong itu. Buka dulu maskernyo, sayang. Iya. Cek, bejualan ini, Cek. Coba ngomong dulu, Dek. Nah. Iya. Dek, siapa nama kau tunjukke di TV? Ayo. Minum dulu. Siapa namanya, sayang? Minum dulu biar tenang. Minum dulu. Sikok, sikok dulu lah. Makso. Kau pakso. Pak Guru ini gawat balik bae. Dak lagi kami yang ngundukinyo. Biar laris minuman. Minum dulu. Kapan nak ngomong? Bapaknyo ini wong kayo. Wong kayo? Wong kayo bapaknyo. Idak, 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 idak. Yang punyo sekolahan TK. TK mano? TK pokoknyo. Wong kayo, wong kayo. Ya Allah. Coba siapa nama, sayang? Cantik nian, Dek. Siapa namanya? Siapa namanya? Hani. Hah? Hani. Hani. Bener namanya Hani? Deketi ke mulut nian, Cek. Oh iya. Ada bapaknya dak? Tolong tekop lah, Pak, yang ini. Ya. Siapa namanya? Ani. IPS, IPA? IPS. IPS. Kelas berapa, sayang, sekarang? 11. Kalau 11 tuh kelas? Duo. Oi, caro kami sekolah pucuk batang, dak tahu jadi. Mak Nyenyes, ngapo dia ragu-ragu ngomong depan Mak Nyenyes? Apakah dia takut dengan Mak Nyenyes? Kamu tutupi. Ya. Oh, ya, kayaknya aromanya begitu indah ya. Jadi dia ngeci-ngeci. Iya, iya. Siapa tadi namanya? Dia Ani, siapa? Hani. Hani. Hani, pakai mic, Dek. Pakai mic. Hani, budak IPS kelas 2. Iya. Nih, aku jual barang bagus nih. Untuk mempercantik suasana. Apa dia mempercantik suasana? Lakban, hah? Ngomonglah, ngomonglah. Ngomonglah kamu, Pri, ngomong ke. Lah, manggil nyuruh kita ngomong pulo. Biar dia tegang, Cek. Oh, iya, iya, iya. Mak Nyenyes, dia ni takut sama Mak Nyenyes tu cak kotel beranak. Wah. Jangan galak ngomong kotel beranak, ya. Ini nih wong tenamo di kampung ini. Iya, iya. Cek, main ini ya. Kelas berapa? Kelas 11. Kelas 11. Sudah makan belum? Sudah. Oh, sudah, alhamdulillah. Kenapa? Ah, pakai mikrofon. Sudah. Nanyo pulo ngapo? Nando ke nian dak tahu. Ya sudah, makasih ya. Makasih. Ada apalah dengan mikrofon tidak ngomong, eh? Ya sudahlah kalau itu, tolong pindah ke mobil itu, ya. Motor aku nak lewat. Aku nak nyengker ke motor aku dulu. Barusan ku pindah ke, nak pindah ke lagi. Ya. Ingat, Mak Nyenyes, siapkan kopi setengah. Ya. Kamu ni ngumpul galo, mayar dak katek. Ai, bolehlah, sasaran kito hari ini, eh. Hari ini ado hajatan siapo? Aku yang bawa minuman, nah. Dolarela namonyo. Ah. Pak RT. Dap, dap. Iya, iya, Pak RT. Ini bukan sedekah, bukan acara resepsi. Ini acara memang lagi ribut-ribut. Pas nian, aku cari nian. Aku nak minta minyak kayu putih kau situ. Kami dak bawa, Pak RT. Nah, minyak tanah ada dak, minyak tanah? Katik, Pak RT. Pak RT, ini bukan acara rame-rame, Pak RT. Aduh, ini, Pak RT. Ado tetanggo kito, wargo kito ni ribut-ribut gara-gara Bik Jum itu punyo mobil. Mobil dio dak katik garasi. Dio parkir sembarangan. Itu, Pak RT, jadi ributnyo. Oh, yang galak ngajak ribut lagi acara ini. Siapo yang buat ribut acara organ tunggal ini? Nah, aku tangani dia nanti ya. Lama-lama. Eh, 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 ado korek api dak? Nak tetunu ini. Ado korek api? Mamang organ, pokoknyo kamu aman bae, ye. Kalau ado acara di sini, aku ngamankannyo. Selagi aku sebagai RT sini siap mengamanke acara ini. Pak RT, ini ni bukan acara, Pak RT. Ini ni ado ribut-ribut depan warungnyo Bi ini samo Bi Mak Nyenyes. Tapi kalau pacak diulang nian, RT, haram dak dong nak nilai ini. Naas laju. Ah, tapi caknyo ku jingok ini bukan acara, ini ado ribut-ribut di sini. Iyo bener, Pak RT, dari tadi ngomong, Pak RT, ado ribut-ribut. Kamu tu pulo ngomong dengan aku kalau ado ribut-ribut. Pacak aku ngamankannyo. Pak RT, sini, Pak RT. Aku punyo barang. Kami ngamanke kamu be dak pacak, kamu nak ngamanke wong. Cek, tenang bae, pokoknyo kalau untuk Cek Nyenyes biar Kakak RT ngamankannyo. Ya. Pahit, pahit. Aku ado barang bagus untuk Pak RT. Barang apo, no? Jangan. Karena Pak RT ni perutnyo agak gendut, eh. Tidak, langsing, ah. Iya, iya, iya. Aku punyo alat penyedot lemak. Oh, bagus ini untuk denger musik, ya? Oh, iya. Bukan, Pak RT. Ini untuk rekaman. Halo, halo, halo. Weh, belagaknyo aku dalam TV. Iya, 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 iya. Ini caknyo untuk alat penyedot lemak ini caknyo. Bukan, bukan. Ini untuk pening palanya. Oh. Bila Anda pening, tempel. Oh, pantaslah. Dak galak aku make ini. Bukan. Nah, eh? Loh, ada lalat. Mano? Oh, jangan mak itu. Cek Nyenyes ini kan calon bini Pak RT. Eh. Jangan kau kato-katoi, kalau kau ngatoi dio, kusir kau dari kampung ini. Ingat perjanjian kito. Kau tu kan sebagai keamanan di sini harus ngomong ini dak ado kok. Tadi ngatoi aku lalat, eh. Ke pasar melicung. Kalu nyingok rai Nopi jadi kesel. Kenalke Cek Tiara Mancung. Penyiar TVRI Sumsel. Woi, jangan mak itu. Pergi bejajo ke Lima Ulu. Lewatnyo Musi Duo. Ngapo? Jauh, Musi Empat, Musi Enam. Nah, kan aku lah yakin, dak usah aku cakep-cakep. Iyo. Jalan-jalan ke pasar membeli kelapo. Nah. Jangan lupo membeli gulo. Nah. Aku kiro di sini ado apo. Ruponyo uwon galo. Ah. Apo dio tadi, uwon? Uwon, uwon. Uwon tu apo, uwon? Uwon, uwon, uwon tu apo? Apo dio uwon tu? I want to. I want to itu. Uji kau Lisa Blackpink. Sekarang Black, Black ini, kau tu. Aku ni sebagai RT meraso resah nian. Ya, biaso be, Pak RT. Setiap aku nak keluar gang, setiap aku nak keluar gang, kagek dulu. Nah. Makasih. Ini ni warga mano? Ndak tahu. Nah, dio ni salah satu uwong yang keluar gang dak muat. Badannyo lebar 4 meter. Tapi walaupun cak itu, gara-gara dio ni lah gang kito jadi lebar. Ah. Melar, ya. Melar. Sebagai hadiah, kamu menjadi RT yang terbaik. Oh, terima kasih. Kupersiapkan ini untuk kamu. Mantap. Jadi dia. Wah. Nah. Cabe, Cek. Nah, nyambung tadi, eh. Aku tadi tu nak ke kantor camat. Keluar gang. Nah, iya. Ngurusi KTP ini. Nah, ini warganya, aku nyingok. Nah. Kebetulan warganya melok aku. Sini, ayo, mano? Sini, sini. Oi, laen nian, laen nian, eh. Kalu wong lahir di rumah sakit samo di dukun. No, gemuk lipo. Di dukun. Ah. Minum dulu. Minum dulu, minum. Dek, jadilah, Dek, ongak guru bae, jangan murid. Iyo. Ngapo cocong aku lah ado di sini? Coba, buka nian masker. Siapa namanya, Nak? Ya Allah, anak ini. Oh, ya Allah. M. Raihan Faizi. Apa dia? M. Raihan Faizi. Biaso bae, biaso bae. Biaso bae. Jangan cak anak, cak anak. M. Raihan, dak biaso bae. Biaso bae. Iya. Siapa nama? M. Raihan Faizi. Oh. M. Lagi, lagi, lagi. M. Raihan Faizi. Wow, alangke R-nyo. M. Raihan Faizi. Oh. Nih, biaso. Wong mano? Ah, ya. Eh, jangan ngomong itu. Karena sutradara apa ya, penulis naskah itu? Hah? Emang itu juga. Nah, eh, Kami ni kan nak ke kantor camat. Iya. Kebetulan kemarin beduo. Hari ini jugo beduo. Tahu dewek, lorong kito kecik mak itu. Nak keluar lorong, nak ngurusi KTP dio ini, namo dio ni kan setahun tigo kali berubah namo. Wajar bae. Nah. Setahun tigo kali ulang tahun dio ni. Iyo. Wow. Dio ni bulan Januari lahir palaknyo duluan. Kagek bulan Februari keleknyo. Nah, kami nak ngurusi KTP dio, keluar lorong dak acak lewat. Iyo, ngentak mobil wong kayo baru ini, nah. Mobil siapo itu? Nah, ini nah, bukan lagi liba gemuk lipok itu nah. Kau bodohlah dulu ye, kagek aku ngurusi KTP kau, gampang. Kami print make kertas HVS. Cek itu, Pak RT. Oh, yang galak ngapo name markir sembarang itu, diluruske dulu, jangan sampe kagek melok-melok wargo lain. Iyo. Aku siap, aku siap nyiapke apo parkiran untuk mereka. Salah, kalau menurut aku, yang parkir sembarangan itu harus kito luruske dulu. Iyo, Pak RT, aku ngomong tadi mak itu. Bukan, Wak Gerot, daripada kamu pening-pening. Aku ni sebenarnyo mau cowok aku, Sari. Jadi kamu dak usah nak ngerayu-rayu aku. Siapo cowok kamu, Cek? Anak-anak ubala dengan aku dio. Belum tahu dio dengan saingan ini. Sudahlah, dak usahlah men cak itu. Kalau cak itu mak ini bae, yang punyo mobil siapo? Ini nah, wong kayo ini. Nah, kau ini Jumiati Novita. No, balik ke pulo. Wah. Wah, kau bawa iwak delek. Cak ini Novita ye, kunjuk tahu dengan kamu ye. Pak RT kau prank. Lah tahu lorong kito ni sempit ye. Walaupun bukan lorong kito, lorong wong lain jugo samo bae. Ye, inget kato penyair Kertapati. Nah, sini ngumpul-ngumpul biar kito di Zoom rai gitu. Nah. Mano, mano, mano? Ya, Nopi lemak nian ini. Ingatlah, eh. Pesan penyair Kertapati. Eh, kan katanya 3 menit lagi, masih lama. Ndak apa-apa. Iya. Biar kita nyari duit. Kalau pajak dipanjang ke ini? Ingat pesan penyair Kertapati. Kalau nak beli mobil, harus punyo garasi. Jangan dak katek ago. Ah. Dio ni memang katek ago. Ini dah selesai, dah selesai. Belum, belum, dak gajian kamu keluar. Pokoknyo mulai hari ini mobil kamu itu, ye, Tante Jum apo Dek Nopi, ye? Iya, Dek Nopi. Keluarke dari lorong kito. Apo lipet, apo nak kue itu. Kagek kami pinggirke, mak itu nah. Jangan ganggu jalan. Kalau parak rumah Pak RT bae keluar. Cek Jum, Bi Jum, siapo bae wargo sini yang bermasalah dengan garasi, aku siap buatkan. Ado solusinyo mak ini. Mak ini, ye. Kau kalau lemak, nak lemak mobil kau itu, sini, sini, bisik. Oh, kita nak syuting lagi, zoom lagi, zoom lagi. Ini. Sini, sini, sini. Lemak di dia, Pak RT nak ke mano, Pak RT? Eh? Ye, Jum, Nopi, kalau kau nak punyo mobil, lipas keluar. Iya. Iya, iya. Ye, mak ini bae, biar mobil kau dak ganggu jalan, taruh di rumah aku bae. Ah, kentut Pak RT ni. Man. Ah, kau ni kentut kau ni. Tahu kau ni, Nopi. Oh, mambu getah karet tu. Hei, ye, kalau nak beli mobil, taruh di rumah aku bae. Nah, mobil itu sehari-harinyo biar aku pakai. Angsurannyo bayar oleh kau. Biar aman, dak ganggu warga, Jum, Nopi. Setuju. Oh, biaso bae masuk lubang hidung. Kopi tu naik panas, lemak kau siram dari belakang, nyur. Luyak dio. Bagus idenya ini. Ya sudah, kalau cak itu masuk ke Bagus kan idenya ni. Masuk ke mobil kau di rumahku. Ya, pokoknya aman. Jadi, mak mano kau berarti? Mobil ni Bi Jum ini masuk ke garasi Pak RT. Terus mobil ini di mano ke? Ya biarlah aku makeknyo sehari-hari. Nah, kau beli ke minyak, ya itu biaya untuk ngitip mobil kan. Yang penting ada garasinyo kan? Iyo, angsuran dibayar oleh kau. Nah, kau macamak-camak roti itu. Makan apo dak boleh untung aku main di sini. Ya, gak berhubung hari lah sudah kito buat ribut, tapi lah sudah aku selesaike, ya. Ah, untuk menghibur kamu, kito deal dulu. Menghibur kamu supayo ke depannyo inget ke, ye. Kalau beli mobil, jangan lagi bahas sementara. Oh, kito ngumpul lagi, ngumpul lagi. Iyo, ngumpul lagi. Ngumpul lagi. Kalau, iyo. Ya. Kalau beli mobil, kalau beli mobil, jangan basing taro. Iya, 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 iya. Untuk itu, biarlah Pak RT menghibur kamu. Oh, iya. Jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Rambutnya terurai, hitam dan bergelombang. Dialah istriku, tempat berkasih sayang. Istri diriku seorang. Bagaimana kalau tak merasa bangga, orangnya ramah-ramah dan berkasih sayang. Ku berkata, oh merasa bangga, kagakan dia nasanya berbudi bahasa. Oh, sungguh kasihnya. Basing-basing, bareng. Jangan samakan, hei, dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah, senyuman menawan, rambutnya terurai, hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, milik adek seorang. Sek, hek. Bagaimana? Bagaimanakah aku tak merasa bangga? Orangnya ramah tamah, berbudi bahasa. Kenceng lagi! Setiap yang melihat.